Быръёнъёсъя участокъёсын вазь ӵукнаысен уж кузе. Усьтӥськемлэсь азьвыл ваньзэ радъяно, урнаосты дасяно, бюллетеньёсты сейфъёсысь поттоно. Уж тырмыт, ваньмыз со наблюдательёслэн син азязы лэсьтӥське. Гажано комиссия членъёсмы, гажано наблюдательёс. 4 минут ортчыса асьмеос усьтӥськом избирательный участокмес. Нырысь ик куара сётыны вуизы ужаны мынӥсьёс, котькудӥзлэн аслаз малпанъёсыз, чакланъёсыз. Мынам стаже но туж бадӟым ни, но пенсие туж пичи. Вот, ну, хочется, чтоб и нылпиос умойгес мед улозы. Умой улон понна, нылпиос умой мед улозы шуыса. Некыӵе революция медаз лу шуыса. Ваньмыз умой мед луоз. Пичи Пурга ёросын 44 быръёнъёсъя участокъёс, отысь ньылез ёрос центрын. Кин туннэ ужаны мынэ, соос участокъёс усьтӥськем бере ик куаразэс сётӥзы, но чакланъёсъя тужгес но трос калык лыктыны кутскоз нуназе. Чакланъёсъя, Пичи Пурга ёросын 60 процентлэсь ятырез быръисьёс куаразэс сётыны вуозы. Быръёнъёсъя комиссилэн ёзчиосыныз бадӟым уж лэсьтэмын. Комиссия членъёсмы ваньмыз ӧтёнъёсын луизы, тодматӥзы, кызьы ужаны кулэ, кызьы лыктыны кулэ, кызьы голосовать карыны кулэ, кызьы куарадэс сётыны кулэ. Нош кин быръёнъёсъя участоке лыктыны уг быгаты, комиссилэн ёзчиосыз асьсэос соос доры пото. Избирательная комиссия. Тамара Геннадьевна, здравствуйте. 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 Будем голосовать? Да. Голосовать будем? Да. Голосовать каром-а? А? Голосовать каром-а? Да, каром. Туж умой. Тамара Петрунина одӥг быръёнъёсты но ӧз кельты на, одно ик куаразэ сётыны мылкыд каре. 90 тырмиз. 90 тырмиз? 90 тырмиз. Пичи Пургаын эшшо ньыль адями дораз куара сётыны мылкыд карыса вазиськиз на. Участковой комиссилэн ёзчиосыз котькудӥз доры вуылӥзы, быръёнъёсъя эрикрадзэс быдэстыны юрттӥзы. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Спасибо. Туж бадӟым тау. Умой мед луоз, баба. Умой. Со.